Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Santi Taro. Salam sejahtera dari saya, apa kabar kalian? Semoga sihat-sihat dan bersemangat selalu ya. Di tema bacaan hari ini, saya akan membahaskan meskipun berpisah, dia tetap menunggu kamu di dalam hatinya. Teman-teman, di tema bacaan hari ini, kita akan cuba menyimak ciri-ciri seseorang yang sudah berpisah atau sedang terpisah dengan kamu, tetapi masih lagi tetap menantikan sebuah kesempatan dengan dirimu dengan penuh kesabaran. Baik teman-teman, tanpa melengahkan waktu, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini. Namun perlu saya terapkan bahawa genre reading ini bakalan menarik energi banyak orang dan tidak semestinya akan resonate dengan situasi semua. Kepekaan kalian amat diperlukan bagi membedakan apa yang baik dan apa yang tidak. Teman-teman, mohon diberikan semangat serta dukungan semua untuk channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Okey guys, kita mulakan ya. Okey teman-teman, kita cuba lihatkan ya. Siapakah seseorang ini yang masih lagi menunggu kamu di dalam hatinya? Siapakah dia? Seseorang yang masih lagi menunggu kamu di dalam hatinya. Siapakah dia yang tetap menunggu kamu di dalam hatinya? Okey teman-teman, kartu pertama ya, saya menangkap dia adalah seorang yang cukup bebas ya, dalam hidupnya bergerak dengan bebas, orang yang sangat mandiri, seseorang yang sangat menyukai kebebasan. Dan beberapa di antara dia di sini teman-teman ya, sama ada dia ini masih lagi jomblo, seorang yang bujang, ataupun dia seorang yang cukup mapan, orang yang pandai ya menghasilkan uang, pandai mendapatkan uang dan orangnya cukup beruntung. Saya menangkap teman-teman beberapa di antara dia mungkin mempunyai perusahaannya sendiri atau mempunyai perniagaan sampingan seperti itu ya. Yang pasti orang yang beruntung, banyak penghasilan dan dia bergerak bebas dalam hidupnya. Orang yang sangat mandiri sekali ya, cukup bebas, orang yang pandai menghasilkan uang dan dia orang yang tidak suka dikekang seperti itu ya. Dan orang ini masih lagi keluar dan masuk dalam hidup kamu. Energi kedua teman-teman, saya menangkap dia adalah seorang yang sering ya, agak sukar untuk kamu tebak ya, ada kalanya berubah mengikut keadaan. Orang yang bijak untuk beradaptasi, orang yang pandai untuk melindungi dirinya, orang yang pandai untuk melindungi perasaannya dan dia akan berubah mengikut keadaan. Nah mungkin beberapa di antara dia di sini orangnya mudian ya, tetapi saya menangkap dia orang yang bijak dan pandai untuk beradaptasi, mengikuti rentak dan keadaan. Ada kalanya sering berubah-ubah sehingga kamu merasakan agak sukar untuk menebak karakter sebenar si dia ini. Energi ketiga teman-teman, saya menangkap dia adalah seorang yang cukup santai. Seperti energi yang pertama tadi ya, orang yang sukakan kebebasan, dia seorang pencinta teman-teman, orang yang penuh dengan kasih sayang. Beberapa di antara dia di sini ya, orangnya sangat rapi, orang yang sangat menyukai kebersihan, mungkin seorang perenang yang baik dan saya menangkap dia orangnya romantis. Nah begitu ya, walaupun sering berubah-ubah, sukar untuk kamu tebak, sangat menyukai kebebasan dan orang yang mandiri, tetapi dia orang yang beruntung, orang yang cukup santai dan orangnya lembut dan romantis. Begitu ya, dan saya menangkap gambaran seperti dia sering menghabiskan waktunya dengan teman-temannya. Energi keempat teman-teman, dia adalah seorang yang mudah ya, memaafkan seseorang. Seseorang yang tidak akan seperti jikalau membenci seseorang itu berpanjangan. Nah dia orang yang cukup santai ya, jikalau dia meminta maaf kepada kamu atau kamu meminta maaf daripada dia, dia akan memaafkan. Entah kenapa dari tadi ya, saya menangkap dia mungkin seorang perenang yang baik atau seseorang yang sangat menyukai air. Nah ini mungkin zodiak berelemen air kuat ya dalam pembacaan ini. Pisces, Cancer, Scorpio seperti itu ya. Ini mungkin zodiak kamu, ini mungkin zodiak dia ataupun dia berzodiak Pisces seperti itu ya. Kita lihat lagi. Di sini teman-teman, saya menangkap dia adalah seorang yang orang yang ingin memperbaiki dirinya. Beberapa di antara dia ini mempunyai kesedaran yang cukup tinggi, orang yang sering belajar, orang yang ingin memperbaiki diri dengan menambah ilmu pengetahuan ya. Dia orang yang cari tahu, orang yang cukup spiritual dan mempunyai kesadaran diri yang cukup tinggi. Orang yang belajar daripada kesilapan, teman-teman. Banyak perkara yang dia pelajari dalam hidupnya, dalam hubungan percintaan, dan secara keseluruhan, dia seorang yang ingin cari tahu ya. Orang yang jikalau tidak cari tahu itu ya, dia seperti merasakan ada sesuatu yang kurang. Saya menangkap dia adalah seseorang ya, yang mampu berdiri di atas kakinya sendiri, teman-teman. Orangnya bukan sekadar mandiri ya, tetapi juga mungkin orang ini suka menyepi dan dia baik-baik sahaja jikalau bersendirian. Beberapa di antara dia di sini ya, orangnya tahan banting. Lebih tahan ke arah cuaca panas ketimbang cuaca yang dingin. Nah, dia mungkin tidak tahan sejuk di sini ya. Saya menangkap dia seorang yang sangat tahan panas tetapi tidak tahan dengan cuaca yang dingin. Nah, yang pasti teman-temannya, orang ini berjiwa mulia, senang memaafkan, dan beberapa di antara dia di sini mungkin baru-baru ini ya meminta maaf dari kamu. Ingin melepaskan energi-energi yang negatif dan seperti ingin memulakan sesuatu yang baru dengan dirimu. Nah, terang-terangan teman-teman terlihat ya, dia seorang yang suka menyepi, suka bersendirian, tetapi dia seorang yang benar-benar bebas. Seperti tidak suka dikekang, tetapi dia masih keluar masuk dalam hidup kamu. Seperti itu ya. Bottom of the deck di sini teman-teman, saya menangkap dia seorang yang cukup berpotensi. Seseorang yang percaya ya akan divine timing. Ketika momen yang tepat itu tiba, dia mampu bertindak dengan baik. Dan saya menangkap teman-teman ya, di sini seperti beberapa di antara dia telah naik level ya, ada seperti kemajuan dalam hidupnya, sesuatu yang mungkin dia nanti-nantikan. Mungkin ada perkembangan atau kemajuan dari segi keuangan yang membantu untuk dia menaik tarafkan kehidupannya. Seperti semakin membaik ya, kehidupan yang semakin membaik, tetapi jelas terlihat di sini. Saya juga tidak mengerti teman-temannya kerana beberapa di antara dia di sini mungkin lagi masih solo. Sama ada dia tidak kembali bernikah ataupun dia memang belum pernah bernikah, seperti itu. Okey teman-teman, kita akan lihatkan lagi ya. Meskipun berpisah, si dia ini tetap menunggu kamu di hatinya. Kita cuba lihatkan seperti apakah energi dia ke kamu detik ini. Seseorang yang masih lagi tetap menunggu dirimu. Seperti apakah energi dia ke kamu detik ini? Wow teman-teman, kartu dog guys. Nah, ini mungkin ada yang bersiu anjing di sini ya. Saya menangkap dia seorang teman yang baik, sahabat yang baik, rakan yang boleh kamu percayai. Sama ada kamu pernah membantu dirinya atau dia sentiasa ingin menghulurkan bantuan ya, seperti menanti agar dia dipanggil untuk membantu kamu akan sesuatu. Ada energi kesetiaan daripada dia teman-teman. Orang ini banyak menghabiskan waktu di rumah ya, mungkin sering duduk di ruang tamu, seorang diri ya, sama ada menonton TV atau menghabiskan waktu sendirian. Tetapi ketika dia sendirian seperti ini ya, dia sering terkenangkan kamu, mengingati kamu. Ada energi ketulusan, kesetiaan ya. Saya tak tahu kenapa teman-teman, ketika memandang ke arah kartu dog ini ya, ini bukan sekadar teman yang baik, sahabat yang baik ya, sahabat yang akan membantu kamu atau mungkin pernah dibantu oleh kamu, tetapi dengan posisi bahasa tubuh anjing ini ya, saya menangkap seperti dia sedang menanti sebuah kabar berita dari kamu, komunikasi dari kamu, ingin bertindak dengan harapan ya, mendapatkan kabar berita. Seperti hoping to get something from you ya, sama ada kamu mengabari melalui texting ya, lewat chatting ataupun telefonan ya, dia seperti menanti agar dia dikabari, seperti itu. Apakah detik ini kalian seperti sedang terpisah, masing-masing melakukan kerja masing-masing, sehingga dia terbuat ternanti-nanti dengan harapan ya, mungkin pintu rumahnya diketuk ya, ataupun dia mendapat chattingan daripada kamu. Sesuatu yang membuatkan dia seperti on standby mode, ingin bertindak sesuai dengan apa yang dia dapatkan dari kamu. Saya menangkap seperti benar-benar looking forward ya, menanti sebuah kabar berita dari dirimu. Menanti dengan penuh kesetiaan dan seperti entah kenapa ya, it looks so pitiful ya teman-teman, seperti begitu pitiful sekali ya gambar anjing ini ya, seperti benar-benar kesepian, menanti sesuatu yang menggembirakan dari pihak kamu. Nah di sini teman-teman, Saya menangkap ya, sama ada kamu yang bersiul anjing ataupun mungkin ya, kalian berdealing dengan seseorang yang bersiul anjing di sini. Okey, kita akan lihat teman-teman. Seperti apakah pula energi dari pihak kamu ke dia detik ini? Mengapakah dia seperti menantikan ya, sebuah kabar berita dari kamu? Seperti apakah energi kamu ke dia detik ini? Saya menangkap ya, hubungan kalian mungkin sedang dalam kondisi yang cukup berkonflik, cukup stres ya. Masing-masing seperti mungkin mendiamkan satu sama lain, menarik diri untuk memberikan ruang ya, agar stres ataupun energi negatif ini dapat disingkirkan. Saya menangkap dari tadi seperti itu ya. Kita lihatkan daripada energi kamu ke dia detik ini. Wow, di sini saya menangkap ya, kalian mulai bertransformasi. Semakin bersinar-sinar, semakin embracing something new ya, seperti mendapatkan sesuatu yang baru. Hidup kamu di sini seperti dipenuhi dengan energi yang cukup positif, energi yang bertransformasi. Nah, di sini banyak energinya teman-teman. Sama ada kamu baru sahaja berjaya meloloskan diri, melepaskan daripada hubungan yang toksik, berjaya melupakan seseorang, atau sedang mengalami perubahan yang cukup drastis ya dalam hidup kamu yang sedang bertransformasi. Beberapa di antara kalian di sini ya, untuk kalian yang mungkin pernah ada pasangan, ini seperti energi yang berjaya mendapatkan surat perpisahan, berjaya dengan cara sah berpisah dengan pasangan atau mendapatkan kebebasan. Saya menangkap energi seperti itu. Tetapi jikalau kamu masih lagi single, saya menangkap ini seperti energi yang berbunga-bunga, menantikan orang yang tepat dan hidup yang semakin bertransformasi. Kamu juga lebih ke arah spiritual di sini ya, seperti ingin mendapatkan petunjuk, bimbingan daripada ilahi. Saya menangkap energi kamu yang semakin hari semakin cantik ya, semakin bersinar-sinar, semakin tampan, semakin bebas. Seperti ada perasaan yang terbebas ya, bebas daripada sebuah kekangan, bebas daripada sebuah masalah dan ingin mendapatkan sesuatu yang baru. Nah, ini energi kamu kepada dia. Beberapa yang lain ya, saya menangkap energi yang masih lagi berbunga-bunga, mencintai si dia. Tetapi kamu lebih cenderung tidak mahu mengepush, tidak mahu mengekang. Seperti memberikan ruang ya kepada satu sama lain untuk sama-sama lebih bersedia. Saya menangkap energi kamu yang di sini ya. Tetapi beberapa di antara kamu masih lagi memiliki rasa sayang, rasa cinta terhadap dia ini. Tetapi seperti saya katakan tadi, kamu memberikan ruang dan waktu. Nah, seperti itu teman-teman ya. Kita cuba lihatkan bottom of the deck di sini. Wow, teman-teman, saya menangkap daripada energi lion ini ya. Saya tidak tahu sama ada di posisi kamu ataupun di posisi dia, merupakan orang yang berkedudukan, orang yang mempunyai pangkat ya, orang yang berkedudukan tinggi, orang yang mempunyai status yang tinggi. Dan saya menangkap dari segi perasaannya, sama ada dia atau kamu telah pun berjaya menakluki hati satu sama lainnya. Ini mungkin lebih ke arah dia atau kamu ya. Ada kekuatan cinta di antara kalian, tetapi pada waktu yang sama, dengan hadirnya kartu seperti ini di sebelah dia dan kartu seperti ini di sebelah kamu ya, saya lebih menangkap energi saling mengontrol diri, menahan rasa, tidak mahu terburu-buru, kerana dengan cara tidak terburu-buru dan menahan rasa, kalian merasakan seperti it's much easier to conquer something ya. Untuk mendapatkan sesuatu itu lebih mudah jikalau tidak bertindak terburu-buru. Maka saya menangkap ya, ada yang sedang menahan rasa, sama ada dari pihak kamu atau pihak si dia. Tetapi jikalau kamu pertikaikan kekuatan cinta di antara kalian, saya menangkap ini kekuatan cinta yang cukup kuat ya. Masing-masing sangat mencintai, masing-masing sangat menghormati, dan kalian membina batasan ya, supaya tidak crossing over, tidak melampaui batas. Dia menghormati kamu, kamu menghormati dia. Saya menangkap energi yang seperti itu. Masing-masing menjaga kedudukan masing-masing. Baik teman-teman, kita lihatkan dengan lebih jauh lagi ya. Seperti apakah ciri-ciri seseorang terlepas daripada kondisi hubungan kalian yang masih lagi menunggu kamu, tetap menunggu kamu sehinggalah atau sampailah saat ini. Seperti apakah ciri-ciri seseorang yang masih lagi tetap menunggu kamu di dalam hatinya sampailah detik ini? Seperti apakah ciri-ciri orang ini? Siapakah dia? Seseorang yang masih lagi menunggu kamu sehinggalah detik ini. Wow, teman-teman. Pohon-pohon ini semakin bertumbuh ya. Dia merupakan orang yang sangat aktif dalam gaya hidupnya ya. Orang yang sangat aktif, orang yang sangat sibuk. Dan dia seorang yang jikalau ingin lakukan sesuatu itu ya, ingin mendapatkan hasil yang cepat, terburu-buru, cepat bertindak, ingin melakukan sesuatu itu dengan tergesa-gesa. Dan dari segi perasaannya, orang ini jatuh cinta banget sama kamu. Nah, atasnya ada dog, teman-teman. Dia memang seseorang yang akan setia dengan dirimu. Maka kartu kedua, kombinasi kartu ini ya, menjelaskan meskipun berpisah ataupun ada yang terpisah, dia tetap menunggu kamu di dalam hatinya. Pohon ini semakin hari semakin bertumbuh. Wow, di sini ada Four of Wands, teman-teman. Ada kestabilan dari segi perasaannya untuk kamu. Ada keutuhan cinta dari hatinya untuk kamu. Beberapa di antara dia ya, bukan semua teman-teman, beberapa di antara dia ini mungkin orang yang sudah ada pasangan. Atau dia melihat kamu ya sebagai orang yang sudah ada pasangan, tetapi dia tetap jatuh cinta banget sama kamu. Nah, ini antara kamu dan dia, atau kedua-duanya. Siapakah dia, teman-teman? Orang ini sedikit cerewet, teman-teman. Orang yang berpegang kepada prinsip dan orang yang benar-benar memfokuskan ke arah stabilitas. Orang yang inginkan security. Baik dari segi perniagaan, kehidupan, pendapatan, penghasilan, ataupun hubungan percintaan. Dia perlukan sense of security dalam segala sesuatu yang dia jalankan. Selain daripada itu, teman-teman, saya menangkap dia. Ini maka kartu ini menjelaskan mengapa dari tadi saya menangkap ya, orangnya cukup mandiri. Kerana orang ini berjuang sendirian. Susah dan senang itu ya, dia jalankan seorang diri. Orang yang bertindak solo. Kamu tahu, teman-teman, dia seorang yang banyak menghadapi ya, terpaksa menempuhi hambatan dan halangan dalam hidupnya, dan dia sudah terbiasa memperjuangkan segala sesuatu itu seorang diri. Detik ini saya menangkap dia merasakan banyak hambatan, halangan yang datang ya ketika dia cuba mencintai kamu. Mungkin ada perbezaan ataupun rintangan yang lain seperti long distance relationship, berjarak jauh dan sebagainya. Nah, walaupun hambatan itu cukup kuat, saya menangkap, teman-teman, dia tetap cuba mempertahankan kamu di dalam hatinya. Menurut dia, kerana perasaan ini begitu utuh mencintai kamu, dia akan mempertahankan kamu kerana tidak mahu kehilangan kamu. Nah, walaupun ya, meskipun dia terpaksa berjuang seorang diri. Detik ini dengan kehadiran kartu Seven of Wands, saya tidak pasti siapa yang membatasi diri. Apakah dia cuba berkomunikasi, tetapi contohnya kamu menjaga batasannya, tidak mahu berkomunikasi, ataupun dia yang memblokir kamu, seperti itu. Nah, di sini, teman-teman, saya menangkap dia seorang yang cukup keras kepala, mempunyai keegoan yang luar biasa. Nah, saya tidak menyalahkan dia, kerana dari tadi sudah dapat menangkap energi seseorang yang mungkin masih lagi jomblo, orang yang sangat mandiri, dan dia sudah terbiasa mengandalkan dirinya dalam melakukan sesuatu. Maka orang ini sudah nyaman seperti itu. Susah dan senang dilakukan sendiri sehinggalah dia berhasil, sehinggalah dia berjaya. Dia tidak berjaya ya atas bantuan orang lain, tetapi dia berhasil kerana kerja kerasnya sendiri. Maka dia orang yang cukup mandiri, teman-teman ya, dan dia orang yang tahu apa yang dia inginkan. Dari segi perasaan ada kenyamanan yang luar biasa yang dia rasakan dengan kamu. Tetapi kerana keegoannya juga agak besar ya, maka dia tidak memperlihatkan sisi ini kepada dirimu. Ketika dia jatuh cinta banget sama kamu, teman-teman, dia tetap membina batasan seolah-olah dia tidak mencintai kamu. Ataupun sengaja memperlihatkan yang kamu ini tidak penting di hatinya. Padahal, teman-teman ya, perasaan yang dia rasakan kepada kamu ini berbunga-bunga. Orangnya cukup mandiri. Orangnya sangat mengandalkan dirinya sendiri. Tidak akan mengharapkan orang sekitar, tetapi sangat mengharapkan dirinya sendiri dalam menjalankan hidupnya. Ciri-ciri yang lainnya, teman-teman. Orang ini banyak seperti bangkit daripada keterpurukan masa lalu ya. Dia orang yang banyak belajar, orang yang cari tahu, orang yang sudah cuba memperbaiki ya, atau telah pun memperbaiki segala kesilapan dari masa lalunya. Beberapa di antara dia di sini ya, sepertinya sudah tunggu sebuah penantian yang cukup lama. Ini seperti lebih daripada 30-40 tahun ya, penantian yang cukup lama untuk mendapatkan pasangan yang tepat itu. Tetapi detik ini ya, seperti terlihat ya, masih lagi tidak mendapatkan atau menemukan pasangan yang tepat itu. Ini penantian yang sudah cukup lama, berkali-kali menjalankan hubungan tetapi tidak berhasil. Dan dia tidak menyalahkan orang yang dia cintai, sebaliknya dia menyalahkan dirinya. Apakah ada kekurangan, ya, sesuatu yang perlu dia perbaiki lagi tentang dirinya. Penantian yang cukup lama untuk bertemu, ya, jodoh yang tepat itu. Nah, ini ciri-cirinya. Berkali-kali dia memandang ke kiri dan ke kanan, melihatkan kepada rakan-rakannya yang sudah berumah tangga, tetapi dia masih lagi jatuh bangun dalam sebuah hubungan. Dan dia tidak pernah menyalahkannya, orang yang dia cintai, sebaliknya menyalahkan dirinya sendiri. Di sini beberapa di antara dia ketika bertemu dengan kamu, merasakan ada koneksi past life dengan dirimu. Detik ini ada sesuatu yang terjadi dengan kalian, ya. Dia seperti ingin mendapatkan kesempatan kedua untuk memperbaiki lagi kondisi hubungan kalian bersama. Saya menangkap seperti ada panggilan hati dari dia yang dia hantar kepada kamu. Nah, meskipun kalian berpisah ataupun terpisah detik ini, dia seperti menghantar signal kepada kamu, ya. Ada panggilan hati di antara kalian sehingga membuatkan kamu bisa merasakan energi dia. Nah, orang ini, teman-teman, dia tetap menunggu kamu di dalam hatinya. Jikalau perlu menunggu bertahun-tahun lamanya, dia tetap akan mempertahankan posisi ini. Nah, sudah saya katakan tadi, dia memang orang yang keras kepala. Ini bukan sekadar keras kepala, ya. Dia juga merupakan seseorang yang sangat keras hatinya. Kita lihat lagi ciri-ciri lain, teman-teman, ya. Orang ini sangat merindukan kamu, sering melamunkan kamu, sering mendoakan kamu di dalam doa-doanya, dan dia merasakan harapan terbesar di hatinya adalah bersama dengan dirimu. Dia masih lagi mengharapkan kamu sehinggalah saat ini, teman-teman, ya. Saya menangkap dari tadi, ya, sama ada dia ataupun kamu merupakan orang yang berkedudukan, orang yang famous seperti itu, ya. Nah, teman-teman, di sini kita ada kartu star yang bersebelahan dengan judgment. Saya menangkap seseorang yang sedang seperti mengupayakan cara, ya, atau cuba meyakinkan kamu jikalau kesempatan ini diberikan kepada dirinya. Dia ingin membuktikan kepada kamu melalui Nine of Pentacles yang bersebelahan dengan Seven of Wands ini, yang dia bisa, ya, dia mampu untuk membahagiakan diri kamu. Seperti meminta kesempatan daripada kamu untuk menghidupkan, untuk menyalakan sebuah harapan. Saya menangkap energi seseorang yang sangat merindukan kamu detik ini. Dan di sini dari tadi, ya, ada perbezaan kedudukan di antara kamu dengan orang ini. Mungkin, saya tidak tahu, teman-teman, mungkin ada yang keturunan raja, berdarah raja, atau dia mungkin seorang yang famous, ya, orangnya cukup popular atau dikenali banyak orang. Saya tidak tahu kerana energi pembacaan ini ada kalanya, ya, boleh terbolak-balik. Maka ini mungkin energi kamu, ini mungkin energi dia. Orang yang cukup popular, mungkin seorang public speaker, public figure, ya, ataupun seorang influencer seperti itu. Orang yang dikenali oleh ramai orang. Apakah ini energi dia atau energi kamu? Selain daripada ciri-ciri ini, teman-teman, saya juga menangkap dia seorang yang mempunyai penilaian, pertimbangan yang cukup baik. Orang ini akan memfilter segala sesuatu itu thoroughly, dengan begitu details. Dan dia juga orang yang cenderung, ya, like to pass judgment to others. Seperti bukan mengkritik, teman-teman, ada kalanya akan mengejudge. Orang ini seperti ini, orang ini seperti itu. Tetapi dia sebenarnya orang yang mempunyai penilaian tersendiri. Orang yang suka seperti menilai orang lain. Nah, seperti itu, teman-teman, ya. Nah, ini ciri-ciri si dia ini, teman-teman, ya. Bottom of the deck di sini kita ada Queen of Swords. Orang ini sangat jelas, jelas dengan apa mahunya. Seseorang yang menata masa depan, tidak suka bermain-main. Dia mungkin bersuka, ya, bercanda tawa dengan kamu, tetapi dia punya motif, ya. Motifnya ini cukup jelas. Fokusnya cukup jelas. Orang yang menata masa depan, tidak suka berdolak-dalih, dan akan berterus terang dengan kamu. Apa yang dia fikirkan, itu yang akan dia sampaikan. Dan saya menangkap beberapa daripada dia di sini, orangnya tegas. Dan menurut dia, beberapa di antara kamu di sini, orangnya galak. Nah, begitu, ya, energi yang terbolak-balik. Tetapi kita sedang berbicarakan ciri-cirinya. Beberapa di antara dia di sini juga mungkin juga, ya, merupakan seorang janda atau duda. Dan orang ini, teman-teman, dia adalah seseorang yang benar-benar tahu apa mahunya. Jikalau merasakan hubungan ini tidak menguntungkan dirinya, dia akan putuskan sahaja. Nah, beberapa di antara kalian mungkin berlindung dengan seorang janda atau duda, atau ini mungkin energi kedua-dua belah pihak atau salah satu. Seperti itu teman-teman ya. Kita cuba lihatkan lagi. Mungkin saya akan gunakan kartu yang sama ya. Pertanyaan yang selanjutnya, mengapakah dia masih menunggu kamu sehinggalah detik ini? Kita cuba lihatkan ya. Mengapa teman-teman, walaupun terlepas daripada kondisi hubungan kalian, mengapakah dia tetap menanti atau menunggu kamu di dalam hatinya? Mengapakah orang ini masih menunggu kamu di dalam hatinya sehinggalah detik ini? Wow, teman-teman, di sini ada Three of Swords. Saya menangkap dia masih menunggu kamu di dalam hatinya kerana hubungan kalian ini ya, hubungan rumit untuk dijalankan. Saya menangkap energi hubungan rumit, energi hubungan yang beresiko, mungkin juga ada cinta terlarang atau terlalu banyak resikonya. Yang jikalau tetap dijalankan ya, ini bakalan menyakiti kamu, ini bakalan menyakiti dia. Tetapi kerana dia jatuh cinta banget sama kamu, kerana ada Eight of Wands di atasnya, kerana perasaan itu begitu besar ya, yang dia miliki untuk kamu, maka di sini menjelaskan mengapa saya menangkap energi seseorang yang menahan rasa, bertahan, mengontrol perasaannya untuk kamu ya. Maka ini menjelaskan secara tidak langsung mengapa dia tetap menunggu kamu di dalam hatinya. Beberapa di antara dia yang lain di sini teman-teman, saya menangkap ada energi ketakutan ya. Ketakutan kepada keluarganya, ketakutan kepada orang tuanya, pasangannya ya, sehingga dia tidak bisa bertindak apa-apa. Apa yang dapat dia lakukan hanyalah sekadar atau sebatas bertahan untuk kamu, menunggu kamu di dalam hatinya. Wow, di sini ada energi justice. Nah, di sini teman-teman, kartu di atasnya Four of Wands. Beberapa di antara kamu atau dia masih lagi terikat kepada sebuah pernikahan. Maka ini menjelaskan mengapa dia terpaksa menunggu kamu di dalam hatinya sehinggalah kamu atau dia berpisah dengan pasangan secara sah. Di sini saya tidak tahu teman-teman siapa yang masih lagi ya terikat dengan sebuah ikatan pernikahan dan belum berpisah. Di atasnya ada Four of Wands. Maka jikalau kamu contohnya atau dia sedang dalam proses perpisahan, nah ini perlu diselesaikan. Maka ini menjelas ya, mengapa ada kondisi yang seperti ini membuatkan dia tetap menunggu kamu di dalam hatinya. Sudah pasti untuk bisa bersama ya, perlu menantikan proses perpisahan itu dengan secara sampai ke penghujungnya. Ya, mungkin ada beberapa di antara kalian yang belum selesai berpisah dengan pasangan masing-masing contohnya, maka dia terpaksa menunggu kamu di dalam hatinya. Nah, orang ini ingin melakukan sesuatu itu dengan cara yang betul, dengan cara yang benar. Tidak mahu ya tidak selesai dengan pasangan, kemudiannya menjalankan hubungan yang bakalan menyakitkan hati atau menyakitkan pihak-pihak yang terlibat. Maka dia memikirkan ya, jikalau ingin melanjutkan hubungan ini, perlu selesaikan apa yang perlu diselesaikan. Di sini teman-teman, mengapakah dia tetap menunggu kamu di dalam hatinya? Kerana dia orang yang serius mencintai kamu. Dia orang yang cukup bertanggungjawab dan orang yang tidak mahu mempermainkan perasaan kamu. Kamu tahu teman-teman, kamu berdealing dengan seseorang yang cukup matang dari segi emosi dan pemikiran. Orangnya serius. Mungkin juga beberapa di antara dia ini agak reserve ya. Saya menangkap dia orang yang sangat seperti memfokuskan ke arah pekerjaan ya. Seorang provider yang ingin memastikan ada kestabilan ekonomi jikalau dia melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Dalam arti kata lain, dia orang yang cukup bertanggungjawab. Nah, jikalau orang ini orang yang bertanggungjawab teman-teman, I don't have to explain more. Maka ini menjelaskan mengapa dia tetap menunggu kamu di dalam hatinya. Jikalau kalian berdealing dengan seseorang yang tidak bertanggungjawab, sudah pastilah dia akan pergi. Namanya juga ya, bertanggungjawab. Jikalau kamu berdealing dengan orang yang bertanggungjawab, sudah pasti ya kesetiaan itu ada. Maka dia tetap akan menunggu kamu di dalam hatinya. Kerana saya menangkap beberapa di antara dia di sini teman-teman ya, orangnya sama ada sepantaran ataupun mungkin ya sedikit tua, lebih berusia ketimbang usia kamu. Ada kematangan emosi, kestabilan perasaan dan juga pikiran. Orang yang benar-benar bertanggungjawab menjalankan hubungan dengan kamu. Nah, kartunya bersebelahan dengan Justice yang bersebelahan dengan Three of Swords. Maka orang ini akan bertanggungjawab untuk memastikan hubungan yang dijalankan ini dijalankan dengan keadaan yang benar dan tidak menyakitkan hati. Remember guys ya, ada kalanya saya suka membaca dari kiri ke kanan dan kanan ke kiri. Maka jikalau saya reverse pembacaannya, dia memang orang yang cukup bertanggung jawab. Dan perkara terakhir yang ingin dia lakukan adalah menyakiti kamu. Seseorang yang sebenarnya tidak ada niat untuk menyakiti kamu, walaupun itu mungkin terjadi. Kerana orangnya sangat bertanggung jawab ya, tetapi dia orang yang mengandalkan dirinya sendiri. Dia seorang yang benar-benar ingin provide untuk kamu ya. Maka dia ingin memastikan kestabilan dirinya sebelum dia melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Ada kestabilan keuangan. Maka dia akan tetap menunggu kamu di dalam hatinya. Wow, di sini teman-teman, orangnya serba boleh ya, serba bisa. Orang yang multi-talented dan dia seorang yang seperti apa yang dia ungkapkan, itu yang bakalan dia buktikan. Nah, dia seperti jikalau dia mengungkapkan sesuatu kepada kamu, dia akan pastikan itu yang dia lakukan. Kerana action speak louder than words. Dia tidak mahu sebatas ngomong doang dan tidak bisa membuktikan kepada kamu yang dia mampu mewujudkan atau memanifestasikan kamu sebagai pasangannya. Nah, orangnya cukup charming ya, tetapi dia sedar mungkin kamu hanya melihat dia sebatas omongan kosong ya. Maka dia perlu membuktikan yang dia mampu serba bisa untuk memanifestasikan kamu sebagai pasangan sahnya. Orangnya multi-talented teman-teman. Mengapakah dia masih menunggu kamu melalui kartu ini di dalam hatinya? Kerana dia percaya jauh di dalam hatinya teman-teman, kamu adalah soulmate-nya si dia. Nah teman-teman, ketika dia yakin ya melalui kartu Magician ini, ketika dia yakin banget di dalam hatinya kamu adalah soulmate-nya dia, maka dia akan tetap menunggu kamu. Kerana dia tahu kamu ini pantas ya untuk diperjuangkan. Kamu adalah kepuasan emosinya dan dia ingin menjadikan kamu bahagian daripada hidupnya. Maka ketika dia yakin kamu adalah soulmate-nya dia, cinta sejatinya, dia perlu memastikan ada kestabilan ekonomi, kestabilan keuangan untuk memanifestasikan kamu ke dalam hidupnya. Saya menangkap dari tadi ya, orang ini mempunyai niat untuk menjadikan kamu pasangan sahnya. Tetapi kerana mungkin ya, proses perpisahan di antara kamu dengan pasangan atau dia dengan pasangan belum selesai. Maka ini menjelaskan ya, mengapa dia masih menunggu kamu di dalam hatinya. Jikalau ini tidak melibatkan pasangan, contohnya kamu single, dia juga single. Saya menangkap dia ingin bertindak dengan cara yang benar. Memastikan jikalau dia bernikah dengan kamu nanti, dia menjadi orang yang cukup responsible, orang yang cukup bertanggungjawab. Nah begitu teman-teman ya, kita cuba lihatkan lagi mengapakah dia masih menunggu kamu di dalam hatinya. Saya menangkap daripada kedua kombinasi kartu ini ya, orang ini ingin meyakinkan kamu yang dia ini serba boleh, serba bisa. Dia mampu memanifestasikan kamu di dalam hidupnya. Dia ingin kamu yakin dan percaya ya, walaupun ini mungkin penantian yang agak lama, tetapi akan berbaloi, akan membuahkan hasil yang baik seperti itu ya. Detik ini teman-teman, sementara dia masih menunggu kamu di dalam hatinya, wujud sebuah keraguan ya, sama ada kamu juga akan bertahan seperti dirinya atau beberapa di antara kamu di sini. Kerana ada kartu butterfly ya di pihak kamu yang juga memperlihatkan beberapa di antara kalian di sini, sebahagian daripada kalian di sini sudah bertransformasi. Ada yang telah membebaskan diri. Sementara dia yang masih menunggu kamu di dalam hatinya, merasakan detik ini ya, dia telah ditinggalkan. Ada perasaan yang cukup seperti berpasrah, kecewa banget ya. Ada energi penyesalan ketika dia merasakan dia masih menunggu kamu, tetapi kamu telah bertindak untuk pergi. Nah, ada beberapa energi seperti itu ya. Kalian sesuaikan. Tidak perlu ambil semua kartu ini teman-teman. Ambil mana yang resonate sahaja. Detik ini teman-teman, saya juga menangkap ya, mengapakah dia masih menunggu kamu di dalam hatinya. Kerana jauh di dalam hatinya walaupun dalam posisi yang sedang kecewa, harapan yang terwujud itu teman-teman hanyalah dengan kamu. Orang ini tidak ada orang lain lagi. Dia merasakan hanya kamu ya. Ada ketulusan cinta yang bisa dia rasakan di dalam hatinya. Dengan orang lain dia sering gagal, tetapi dengan kamu ya, peluang itu sering diberikan, kesempatan itu sering diberikan berulang kali. Nah dia sangat menghargai kamu. Maka dengan adanya ya kesempatan seperti ini, kesempatan yang sering kamu berikan kepada dirinya, membuatkan dia merasakan kamu ini pantas untuk ditunggu. Tetapi detik ini saya menangkap energi dia yang agak kecewa banget ya. Kerana mungkin ada sesuatu yang tersilap di pihak dia yang mungkin tidak dia lakukan untuk kamu, dan detik ini dia seperti sedang menyalahkan diri. Kerana kartu di atasnya ada kartu judgement. Dia mulai merasakannya semakin kartunya terbuka, kamu mulai menilai dirinya. Kamu mulai menghakimi dia. Kamu mulai mengevaluasi siapa dia sebenarnya. Dia dengan secara tidak langsung merasakan detik ini ya, being judged by you, sedang dihakimi oleh dirimu. Kamu mulai bertransformasi, mendapat kesedaran-kesedaran yang tertentu ya. Mungkin, saya tidak tahu teman-teman, ini energi apa saja. Mungkin kamu mendapatkan kesedaran bahawa, tidaklah kak, saya merasakan dia ini tidak cukup baik untuk diri saya. Dia merasakan dirinya ini sedang dievaluasi oleh kamu. Nah, ini yang sedang dia rasakan. Sementara dia merasakan energi yang seperti ini, dia tetap ingin kesempatan kedua untuk bisa memperbaiki ya, untuk meyakinkan kamu lagi. Tetapi detik ini saya menangkap ya, sementara masih menunggu kamu di dalam hatinya, dia semakin yakin yang kamu semakin ingin pergi. Kita lihat lagi di sini teman-teman, Page of Cups. Wow teman-teman, orang ini masih lagi bukan sekadar menunggu kamu di dalam hatinya, masih lagi ingin memberikan segala perhatiannya kepada dirimu. Dia masih menumpukan seluruh perhatiannya kepada kamu. Saya menangkap dia benar-benar ya, seperti merasakan kehilangan kamu banget detik ini. Nah, kedua-dua kartu ini ya, The Star and Page of Cups. Ini seseorang yang masih lagi ingin memberikan perhatian, ingin mendapatkan perhatian itu. Orang yang masih lagi mengharapkan kamu. Maka ini jelas menjelaskan mengapa dia masih menunggu kamu, menanti kamu dengan penuh kesabaran di dalam hatinya. Perbedaannya, semakin terbukanya kartu-kartu ini, semakin ke sini ya, dia semakin penuh dengan keraguan. Kerana detik ini dia merasakan apakah dia seharusnya tetap menunggu kamu, kerana dia mulai merasakan kehilangan kamu detik ini. Seperti ada perubahan ya. Seperti saya katakan tadi, dia merasakan kamu sedang menilai dirinya. Bottom of the deck teman-teman. Mengapakah dia masih menunggu kamu di dalam hatinya? Two of Cups. Kerana hati kalian masih bersatu, kerana hati kalian masih terkoneksi. Kamu dan dia masing-masing mengetahui ya, apa yang dia rasakan, apa yang kamu rasakan. Kematangan emosi membuatkan kalian berdua berdiam diri. Tetapi masing-masing mengetahui ya, isi hati masing-masing. Di sini saya menangkap orang ini bukan sekadar menunggu kamu di dalam hatinya, sangat merindukan sebuah pertemuan. Mungkin kamu dengan dia yang mungkin jarang bertemu, tetapi sudah begitu lama tidak bertemu kembali, ataupun mungkin memang tidak ada pertemuan di antara kalian. Maka dia benar-benar sangat menginginkan sebuah pertemuan kembali atau pertemuan pertama kali dengan dirimu. Hati kalian bersatu, energi kalian terkoneksi. Dia sering memikirkan kamu. Ini bukan sekadar ya, seseorang yang tetap menunggu kamu di hatinya. Nah, lihatkan saja ya, bahasa tubuh seekor anjing ini. Dia so cute ya teman-teman, begitu comel sekali. It looks so cute ya, seperti seseorang yang benar-benar memandang ke depannya, ke hadapan pintu rumahnya, mengharapkan ada orang yang akan bakalan datang. Saya menangkap gambaran yang seperti itu, menanti dengan penuh harapan. Nah, ini yang sedang terjadi dengan energinya detik ini, dari bahasa tubuh seekor anjing ini teman-teman. Ini seperti benar-benar menjawab ke tema, meskipun berpisah ataupun kalian terpisah, dia tetap menunggu kehadiran kamu kembali dalam hidupnya. Nah, ini kerana hati yang bersatu. Teman-teman, zodiak terkuat yang terlihat di sini ya, zodiak yang mendominasi sepertinya datang daripada Major Arcana. Saya bacakan sekali teman-teman ya, saya rasa lebih mudah seperti itu. Di sini Two of Cups, kita ada energy Cancer ya, Eight of Wands, Sagittarius, Aries, Leo, Virgo, Libra atau Scorpio, Aquarius. Perlu lihatkan kepada Sun Moon Rising-nya juga teman-teman ya, Aquarius. So far teman-teman ya, Scorpio atau Libra dan Aquarius ini mendominasi. Dan juga kita ada The Magician daripada Gemini, Justice dari Libra. Kita ada Pisces sekali lagi, Scorpio, King of Pentacles ini dari Taurus, Three of Swords daripada Libra. Sekali lagi, Cancer, Sagittarius, Aries, Leo, Virgo, Libra atau Scorpio, Aquarius, Pisces, Scorpio, Gemini, Taurus, Libra, dan juga Libra. Begitu teman-teman ya, jelas ya. Oke teman-teman, kita lihatkan ke depannya. Seperti apakah potensi kamu dengan dia ke depannya nanti? Seseorang yang masih lagi menunggu ataupun setia menanti kamu di dalam hatinya. Maka seperti apakah potensi hubungan kalian ke depannya nanti? Terhadap seseorang ini ya, yang masih lagi menanti kamu, menunggu kamu dengan penuh kesabaran di hatinya ini. Apa yang akan berlaku di hubungan kalian sebentar lagi? Seperti apakah potensi hubungan ini? Oke teman-teman, di sini ada wow, sloth. Energi sesuatu yang tidak boleh duduk diam ya. Ini saya menangkap seperti energi yang cukup energetik, bertenaga sekali. Orang yang masih lagi bersemangat untuk melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Kerana orang ini orang yang ingin melindungi dirimu. Dia seorang yang suka melindungi ya, ingin menjadi hero buat kamu dan dia benar-benar seorang sosok pelindung. Saya menangkap teman-teman, orang ini sedang mencari kamu. Mencari kamu di merata tempat ya, dan dia tidak akan duduk diam diri sehinggalah dia bertemu dengan dirimu. Sesuatu yang seperti menggambarkan kepada saya ya, seekor beruang yang sedang kehilangan. Nah, walaupun dia memiliki keegoan yang luar biasa, keras kepala, tetapi jauh di dalam hatinya, dia seorang yang penyayang. Detik ini dia sangat merasakan kehilangan kalian ya, dan dia benar-benar mencari di merata tempat, mencari cara, mencari solusi agar bisa mendekatkan dirinya dengan kamu sekali lagi. Oke teman-teman, kita lihat lagi teman-teman ya. Selain daripada merupakan seorang sosok pelindung teman-teman, sepertinya beruang ini sedang kesepian dan mencari-cari kamu ya. Seperti, saya tidak tahu, saat yang merasakan seperti dia sedang kehilangan. Seperti itu ya. Kita lihatkan lagi. Wow, di sini teman-teman, kamu mendapatkan kartu ini hair ya, yang berarti strength. Ada kekuatan teman-teman untuk memanifestasikan kamu, untuk memperbaiki hubungan kalian. Masih ada kekuatan cinta, ketertarikan yang begitu kuat ya, seperti magnet untuk mewujudkan kamu di dalam hidupnya. Saya menangkap teman-teman, orang ini mungkin ya, semakin ke depannya badannya semakin kurus, tidak lalu makan, merasakan ditinggalkan, kesepian, mencari-cari kamu di merata tempat dengan harapan kamu akan kembali. Setia menanti kamu, setia menunggu kamu di dalam hatinya ya, sehingga badannya sudah semakin kurus teman-teman. Saya tidak tahu ya, saya hanya membaca dari kartunya, ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang. Maka selain daripada ada yang bersio anjing, mungkin juga ada yang bersio kelinci. Sama ada ini sio kamu, sama ada ini sio dia. Jikalau dia seorang yang kurus teman-teman, saya menangkap ke depannya badannya akan semakin kurus ya. Seperti apakah potensi hubungan ini ke depannya? Ada kekuatan cinta. Orang yang bakalan mendapatkan kamu lagi, mencari kamu, memastikan yang kamu akan kembali di pangkuannya. Kerana di sini ada strength. Dan walaupun dia seorang yang ego, orang yang keras kepala, tetapi dia sangat menginginkan kamu. Nah, itu perbedaannya. Dan dia tidak akan duduk diam ya. Dia tidak akan duduk diam dan akan bertindak sesuatu agar kamu kembali ke pangkuannya. Di sini teman-teman, saya menangkap, nah sekali lagi ya, ada perkataan energetic. Di sini teman-teman, spider, orang yang tidak begitu mudah menyerah. Seperti sarang laba-laba itu ya, ketika kita merosakkan sarang laba-laba itu, laba-laba ini dengan penuh kegigihan akan membuat sarangnya kembali. Nah, begitulah sikap orang ini ya, yang tidak mengenal arti kelelahan, yang tidak mudah berputus asa dengan begitu saja. Walaupun ya, untuk seekor laba-laba itu membuatkan sarangnya akan mengambil waktu yang begitu lama. Penuh kegigihan ya, untuk menenun guys. It's not simple ya. Kelihatan seperti ketika laba-laba itu membuatkan sarang, nampaknya senang, nampaknya mudah. Sebenarnya tidak mudah teman-teman. Seperti kita menenun, how do you say this ya? Menenun sutera. It'll take times ya, begitu sukar, prosesnya begitu complicated, prosesnya begitu panjang. Dengan penuh ketekunan ya, dia memiliki kegigihan untuk menenun kembali. Nah begitu, ada kekuatan atau determinasi di hatinya untuk memperbaiki hubungan kalian. Maka jikalau kamu tanya, Kak, seperti apakah potensi hubungan ini ke depannya? Jikalau kamu berdiri dengan orang yang penuh dengan ketekunan teman-teman, hubungan ini bisa diselamatkan. Nah, itu kata-kata saya ya. Kita cuba lihatkan di sini teman-teman. Sebagai menutup bacaan hari ini ya. Sepanjang dia menanti kamu, apakah hal-hal yang masih dia ingat tentang dirimu? Ataupun mungkin ya, ada ungkapan-ungkapan yang ingin dia ungkapkan kepada kamu melalui bacaan hari ini. You're the only one I need. Nah, teman-teman, ini jelas banget ya. Menurut dia, kamu adalah satu-satunya yang dia butuhkan. Dia tidak membutuhkan yang lainnya. Dia hanya membutuhkan kamu. Harapannya hanya kepada kamu. Kita lihat lagi ya. I still remember the magical word you whisper in my ears. Nah, kata-kata kamu di kala itu. Sesuatu yang kamu bisikkan. Ini mungkin baru-baru ini ya, ataupun sudah lama. Kata-kata yang pernah kamu bisikkan di telinganya. Ini sesuatu yang masih lagi dia ingat sehinggalah hari ini. Nah, saya tidak tahu teman-teman ya, apakah kata-kata penyemangat yang pernah kamu suntikkan atau kamu bisikkan di telinganya, tetapi kata-kata itu masih lagi teriang-iang, masih lagi dia ingat sehinggalah hari ini. Can you please be mine? Nah, ini arti saya tadi ya, ketika melihatkan kepada Justice, King of Pentacles dan The Magician. Kombinasi kartu-kartu ini, seseorang yang ingin menikahi kamu. Can you please be mine? Nah, dia bukan sekadar ingin memiliki kamu, tetapi responsible person ya, orang yang bertanggung jawab. Ingin memiliki kamu dengan cara yang sah. Bernikah dengan cara yang sah. Nah, ini kehendak ya. Hati seseorang yang masih lagi sabar menunggu kamu di dalam hatinya. I'm so attracted with the way you move. Wow, teman-teman, ini orang yang sangat tertarik banget dengan bahasa tubuhmu. Dia mungkin seorang yang divine masculine contohnya ya. Maka dia tertarik banget dengan kamu, seorang yang divine feminine atau vice versa. Saya merasakan ada bahasa tubuh kamu ya, yang cukup memikat hatinya. Ini mungkin pergerakan tubuh kamu, cara kamu duduk, cara kamu makan, cara kamu berbicara, cara kamu menggerakkan tangan kamu, cara kamu berjalan. Mungkin gerakan pinggul kamu, something like that ya. Bahasa tubuh kamu yang benar-benar membuatkan dia tertarik banget, membedakan kamu dengan yang lainnya. Who says I've forgotten about you? Nah, teman-teman, meskipun berpisah, dia tetap menunggu kamu di hatinya. Nah, di sini teman-teman, aksinya mungkin ya belum memilih kamu, tetapi jauh di dalam hatinya, hatinya sudah lama terpaut ke hati kamu. And who says I've forgotten about you? Siapa bilang teman-teman yang dia telah melupakan kamu? Sebenarnya dia tidak pernah melupakan kamu dan masih lagi menunggu kamu sehinggalah detik ini. Okay guys, saya akan buka beberapa inisial ya. Kita lihatkan sama ada inisial kamu dan inisial C dia. Okey teman-teman, inisial yang hadir ya, ada huruf R, Q, T, J, S, V, A, C, W, N, K, M, I, D, G, F dan juga letter E. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini ya. Dan bagi renungan bersama, waktu terasa terlalu lambat ya bagi mereka yang menunggu, terlalu cepat bagi mereka yang takut, terlalu lama bagi mereka yang bersedih, terlalu singkat bagi mereka yang bersukacita. Namun, bagi mereka yang mencintai, waktu adalah keabadian. Kesabaran bukanlah kemampuan menunggu, namun kemampuan menjaga sikap baik di saat menunggu. God bless you all. Salam sayang dari saya dan kita jumpa lagi di readingan yang selanjutnya. Bye, take good care.